Buenos días, mi nombre es Carlos Trossman, soy director del Instituto Internacional de Qigong de Argentina. Hace algunos años estamos dando talleres gratuitos en el área de talleres barriales del Hospital Ramos Mejía, en el Servicio de Salud Mental, dirigido por el doctor Panero. Y también en el área de talleres a la comunidad del Hospital Rivadavia, en el Servicio de Salud Mental, dirigido por el doctor Ferreira. Ambos hospitales públicos en la ciudad autónoma de Buenos Aires, Argentina. El Qigong, también llamado Qigong, es una gimnasia energética china, una gimnasia china para la salud milenaria, que se usa en la actualidad para el trabajo en la artritis, en problemas de articulaciones y como complemento de muchísimos otros tratamientos de enfermedades crónicas y para la prevención de enfermedades. En este momento, donde la humanidad está aquejada por el coronavirus, es una gimnasia fundamental para mejorar la circulación de la sangre, de la energía y también el sistema inmunológico. Ante la imposibilidad de continuar realizando estos talleres en los hospitales en forma presencial, desde el Instituto Internacional de Qigong hemos pensado dar estos talleres en forma virtual por internet, poniendo los horarios los días martes y viernes a las 14 horas por Facebook. Martes y viernes, 14 horas por Facebook, en nuestra página de Facebook, www.facebook.iiqg Argentina. Yo lo voy a escribir en el video. Muy bien, les voy a mostrar un ejercicio para el pulmón, ya que es el otoño y siempre nos vemos afectados en otoño por problemas respiratorios, además de la pandemia que en este momento nos amenaza. Perfecto, es fundamental para el trabajo de Qigong, se puede hacer parado o sentado. Si pueden estar parados, fíjense de apoyar los pies en la tierra. Si están sentados y tienen la posibilidad, se sientan más hacia la punta de la silla y apoyan los pies en la tierra. Hacemos una leve presión con los pies hacia el piso y entrando la barbilla, llevamos la coronilla al cielo. Vamos a tratar de llevar nuestra respiración abajo del ombligo, la zona que la medicina china denomina Dantian. Quiere decir que primero conservamos unos minutos la postura, empujando los pies hacia la tierra, entrando la barbilla, la coronilla al cielo y llevando la respiración al Dantian. 5 respiraciones profundas hasta el Dantian. 2, 3, 4, 5. Muy bien, ahora vamos a respirar moviendo los brazos. Inhalamos, subiendo los brazos despacio a los costados, hasta la línea de los hombros. Exhalamos, aflojamos rodillas y bajamos los brazos. Hacemos la inhalación y la exhalación por la nariz. Repetimos. Pero si tienen la presión alta, exhalan por la boca, para sacar lo que la medicina china llama el calor del corazón. Vamos a pensar que al inhalar tomamos la energía de la tierra por el centro de las palmas de las manos y la llevamos con la imaginación hacia el pecho. Y al exhalar limpiamos la energía del pecho, que nuevamente sigue el recorrido hasta las palmas de las manos y la entregamos a la tierra. Otra vez, inhalar, exhalar, inhalar,
exhalar. Siempre inhalamos hasta el dantien. La energía va primero de las manos al pecho y al dantien, y luego del dantien al pecho y sale por las manos. Imaginen ese circuito. Inhalar, exhalar, inhalar, exhalar. Ahora vamos a tomar la energía de los costados. Inhalamos, flexionamos los codos y exhalamos hacia los costados. Volvemos a inhalar, tomando energía hacia el pulmón y exhalamos a los costados. Inhalar, tomando energía hacia el pulmón y limpiamos el pulmón, exhalando hacia los costados. Repetimos, inhalar, exhalar, inhalar, exhalar. Ahora vamos a tomar del cielo. Inhalo y exhalo. Cuelgo el pecho del cielo, del techo, y respiro captando la energía del cielo en las palmas de las manos y directamente en el pecho. Enderezo suavemente la cabeza y uno el índice mayor y pulgar de cada dedo como en unos picos. Miro el pico de la mano derecha y lentamente voy trayendo esta energía que hay en la mano, que junte de la tierra, de los costados y del cielo, hasta abajo de la clavícula izquierda. Miro el pico de la mano izquierda, la traigo lentamente, ya que en esa mano también se acumuló la energía de la tierra, del entorno y del cielo, y lo traigo abajo de la clavícula derecha. Vamos a hacer el sonido que limpia el pulmón, que es como una S y una Z. Presionando los puntos, inhalo, levanto los codos y al exhalar hago el sonido. Limpiando el pulmón. Repetimos. Pies empujan la tierra, presiono los puntos, inhalo por nariz, exhalo con el sonido, relajo rodillas. Repito por tercera vez. Pies empujan la tierra, coronilla al cielo, empujo los puntos bajo las clavículas, inhalo. Sonido. Me froto abajo de las clavículas. La mano izquierda está arriba de la derecha. Ahora pongo la mano derecha arriba de la izquierda. Bajo por los costados. Junto las manos en el dantien, no importa cuál va primero. Y respiro en el dantien otras 5 respiraciones. Bien, hasta aquí esta demostración del ejercicio del pulmón. Traten de repetirla con el video y luego hacerla más lentamente todavía. Y recuerden, todos los martes y los viernes a las 14 horas en Facebook, en el Facebook del Instituto Internacional de Qigong de Argentina, vamos a dar una clase de 1 hora para que la gente que participa de los talleres en los hospitales y cualquier otra persona que quiera participar pueda hacerlo. Muchísimas gracias a todos.